Koj yej na. Nkawd koj nyob lub kuab qaij no nkawd. Qaij lig hab pem ko na. Khov. Rov qab muab kho teeb ib lwm kom txhob qaij rau. Muab ib nyuag tsaws kom nws txhob qaij. Koj nqa lub koob, khov, nyaj khov, tshab qhov ntxiv thiab. Tshab kom txog qhov hlua dawb dawb, qhov ab sib dawb dawb. Peb kam yog pes tsawg leej diam ne los? Peb coob coob ces ua ib nta lauj kaub pua fawm. No ces tseem hau nqaij rau ces nws tseem yuav lau los. Tsam no ces twb muab cov fawm coj los teeb tag no na. Teeb tag no ces tos lawm los ces mam li hlab kua ces mam li noj. Nej puas tau hu rau lawv, lawv puas tau los? Hlab qhov rau me tub noj. Peb mas coob tshaj plaws mas cov tais fawm mas phij viav. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12. Tso 12 tais no plig seb. Cas tej tag mas loj tas tas. Cov fawm no xias tsis yog fawm xeev khuam no, cov fawm, cov no tsis yog fawm na u na yom, fawm na u ces thiaj qab, cov no fawm pem na nus xwb ces tsis tshua qab heev tab sis mas cas ntawm es sab lawv zos no lawv tsis muag cov ntawd, lawv muag tib hom no xwb. Tam sim no lawv los lawm ces yuav los hlab fawm noj. Caij tsheb dhuav los muaj taub hau dhau yom. Niam tsaug zog, koj tau tsaug zog na yawg npawg. Hlab kiag ces lawv los. Me ntxhais muab qhov koj xyab hauv. Tsis, cov niag pob txhais koj tais pw pw. Noj kiag thaum tshab tshab no thiaj qab. No nej pais Hmoob puas tuaj? Hmoob tuaj tim teb los? Nej hais cas Hmoob? Hmoob tuaj, Hmoob tuaj ua dab tsi? Hmoob tuaj. Nyuj los noj cov zaub los? Thiaj tuaj saib los? Maum, koj siab, nqa nws pais rau leej twg muab koj, koj ruag tuaj lam. Kuv tias nqa nws pais rau pem es nqa koj txiv cov quab ruag tuaj lam. Koj twb muab tsau tshuaj ntev ntev lug puas yog? Fawm xiav khuam. Nqa rau maum tom koj es koj nqa pais lam. Peb twb noj, twb yog peb chais noj rhiab rhiab niam. Ua koj hais Aib Looj, kuv hnov koj tias Tais Lauj. Tais Lauj no kuv thiaj tias peb twb noj. Tas tab, tas tab tuag, tuag tab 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 tab, tas tab no. Koj nim txawj ua tas tab no na. Tas tab. Nej puas tau tshaib plab os, noj qaub noj fawm ua ntej tso. Tos pab niag ntawd los, twb laj tau ob teg no, seb leej twg noj ces noj kiag. Tau seb ib tug tuaj kiag ib teg. Tais twb tais loj rau ntais na mos nyab. Kuv cas ho quaj. Kua lus suav ntshe, kua lus suav ntshe tas puas yog? Fawm, noj fawm. Lub caij no ces, coob dhau, caij haus, lub me caij tab kaum. Ob hnub no lawv ua noj ua haus rau yus noj heev dhau. Ntshe tsis muaj ho saib hauv tsev koj puas muaj. Kuv los txog kuv hais Tub tias, Tub, Tub cia luag kuv. Tub niam quav quav ntsej li. Tub pw hauv txaj, Tub sawv los, Tub taug kev los sawv los, Tub los quaj nrov ntawm no lub rooj txag, qhib plho qhov rooj, Tub sawv tib pob ntseg ntsees. Cov tais loj ces hlab rau txiv tsua lawm cov phej lawm. Ob niag koj twb tsis kam. Ha, tais ntawd koj tais, kuv twb tsis noj. Kuv tas kuv noj ib nyuag qhov me ais thiab kuv twb tsis xav noj kuv tsis noj. Es tshuav phoj maiv thiab ua pab niag ntawd ne. Nyab puas tshuav muaj no nyab? Tej tas. Es kuv kom ob niag nyab npaj yuav na. Kuv kom nyab thiab Kaj Siab nkawd mus yuav na. Lam mas qab kawg. Cov tais no zoo ntau ne yom. Cov fawm no nws sub sub, nyob hauv nkaus tsawg tsawg tab sis muab ua Lawv sab ces xya vav ces ib leeg ua ib vav es sib teb ces lawv mus ua nkauj ua ntsia hais ces hais tias no. Kaj Siab, muab kuv cov ntawm koj swb los pw pem no. Qhuav muab ib swb los pem no ces swb los pub pem toj. Seej, es tuas no ces nej mus xa npav los? Es dab tsi thiab tsi? Faib ib leeg mus ib rooj. Hais kuv, kuv yog kawg, tshuav qhov me ais. Peb mus tod tag kis peb mus ntim duab lawm. Cia li tsis muaj qhov ntxiag. Ib lub phav thab qha ne. Qab tiag. Kuv tais fawm yog tais twg na? Ib tais tom neb ne. Nyab Zeb, muab tais puag tom koj los rau txiv tsua thiab nej puas noj? Es tus yog. Koj mus, koj mus tsev koj mus nqa tau dej no. Pas tas kuv twb tias kuv hlab fawm noj ob niag noj, nej peb tsis kam noj. Kuv noj chob kaus txaus ncauj tiag. Muab tub lub mis los kuv rau no. Noj no. Yuav ua cas hoo nce los lawm. Xav ces yus tsis sab rau. Nej mus tus twg nej mam los. Koj pom nav kuv. Mus nom mus haus, mus nom mus haus. Kuv kuj xav mus thiab tab sis seb puas txaus peb mus. Muab kaw rooj pab niag nyob, pab niag tsis los txog quaj li laij. Cov niam txiv noj mus haus tag. Noj tiag, nej cov fawm noj ceev kiag thaum tsis tau su. Pliag no mas nej haj yam noj tsis taus. Yog koj nyob ces koj thiab ib tug nyob ces tus maum no mus ces tus maum no tab ib lub koj. Cas lawm. Kuv es lub twg nej mus los? Es nej twb mus xa npav thiab ne? Muab rab riam hlais, muab hlais. Ib rooj mus thaum ib rooj. Tub, Peb yuav cas faib tau nyab. Txiv, mus ces nej tsis kam mus, mus los tsis muaj. Yog muaj npav no ces koj mus tod peb mus pem laib mas, peb nrog ib yim lawv mus pem laib mas. Tab sis peb tsis muaj npav mus pem ces yog mus tau tau qhov no yog koj tsis mus ces koj tag mus tsis mus. Mus nyob tib co neeg lawv yeej tsis tau khuai paub yus dua. Li cas mus nyob tau tib co npab no, lawv tsis paub yus dua, cas mus nyob tib co xiam thaj. Kuv pom Tub Yim lawv mus thaij ib khim puag nram no hauv los cov nram es Phwv Nyiaj lawv cov pom pob coob kawg yom. Nej Tub Yim, nej niam hlob Npauj Kais na. Nram tom Xeev Khuam. Tub Yim na, kuv twb hais. Tub Yim nram Phwv Nyiaj. Nyob nram lub zos yuav mus tom koj nyab nkawd daim qub teb peb mus ua. Zos coob coob koj tsis tau paub. Tub tais puv tim. Tub txawj hais lus mas tub tias hauv. Cia noj su no tag seb, seb tham seb sawv nkawd yuav mus li cas, peb tsis khoom thaij movie lawm ces tsis mus noj mus haus thiab. Noj tom no noj tsis tau tsam mus ntim thiab sav. Ces ho sib ntsib dua sij hawm tshiab na.